Bulan yang mulia, mudah-mudahan kita seberdaan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kita haturkan ke hariban junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada seluruh keluarga beliau, sahabat, pengikut ila yaumil qiyamah. Para alim ulama, guru-guru agama yang sama-sama kita muliakan, jamaah musalla yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita disampaikan oleh Allah Ta'ala pada bulan Ramadan ini. Mudah-mudahan amal ibadah kita di bulan Ramadan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekedar perlu kita ketahui bahwasanya rukun puasa itu ada dua macam. Yang pertama niat setiap malam menurut Imam Syafi'i. Jadi ngarannya nawaitu shauma gadin itu di dalam hati niatnya itu lapaznya nawaitu shauma gadin, itu kita wajib saban malam menurut Imam Syafi'i. Menurut Imam Malik kita betaklid boleh niat sabulanan penuh. Jadi mulai tabila niat itu mulai azan maghrib sudah boleh kita berniat. Kada mesti imbah tarawih, imbah maghrib, imbah makan tuh berniat langsung boleh aja. Kalau lapasnya nawaitu shauma gadin an adati lillahi ta'ala, menurut nahunya kayak itu kada syahri ramadana atau kada di TV pang itu di TV. Jadi kita syahri ramadani boleh hadihi apa boleh nawaitu shauma gadin an adai fardhi syahri ramadana hadihi sanata, bila hendak ramadana atau hadisanata kada hadisanati itu menurut nahu, tapi masalah itu kada jadi masalah pang ramadani kah ramadanu kah ramadana kah asal jangan maraduna aja kan kayak itu. Maraduna tahu hidup kah masih, mati kah sudah ada tahu. Yang penting niat di dalam hati, niat dalam hati puasa pada bulan Ramadan. Yang kedua yaitu menjaga diri daripada yang membatalkan. Paham aja sudah pian yang membatalkan itu. Jangan sampai ada yang tak masuk ke dalam telinga, jangan sampai ada tak masuk dalam muntung, dalam hidung, dalam kemaluan yang bawah tuh, itu jangan sampai tak masuk sesuatu. Telinga betasnya ingkas mana? Ya ingkas bila kita mencucuk tuh ada pina asam maringap. Nah itu betal tuh situ tuh. Jadi memasukkan sesuatu kepada anggota tubuh nang berlubang itu kada mesti pang makanan. Nang apakah nang dimasukkan maka betal. Kalau muntung kita sampai huruf kha. Jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, cuman pagi ini ulun menceritakan tentang kesunahan puasa supaya puasa kita itu lebih sempurna. Meskipun pian seandainya kada tagawi nang sunah ni kada apa-apa jua pang, cuman lebih baik, lebih sempurna. Misalnya kalau yang wajib itu diantaranya anggaplah manusia itu kada bakapala hiduplah. Manusia kada bakapala hiduplah. Kada mau hidup pula. Nah, sunat itu diumpamakan nang kayak kaning misalnya, rambut misalnya. Orang kada bakaning hiduplah, hidup aja kala. Tapi amun kada bakaning dilihat tak kurang bungas kayak itu benam. Jadi kalau kalau sunat kita gawe itu kaningnya bagus, bulu matanya bagus kan kayak itu. Tapi seandainya kada bakaning kada bulu mata hidup aja. Kalau hidup aja cuman kurang. Nah kayak itu sunat modelnya kayak itu tuh. Jadi sunat puasa dan sunat bulan Ramadan itu banyak. Pertama dululah itu ta'jilul fitir, bila sudah sampai capat berbuka langsung. Bila sudah mengiung ancap berbuka, jangan aku beudugin dahulu, jangan. Kada dapat pahala sunatnya. Jadi langsung aja sampean berbuka asal bujur-bujur yakin sampai. Di dedangarakan kau pilna mek benham nang saturing kan. Kayaknya dikira sampai, jadi bujur-bujur. Makanya wah ini nyaman bener lah, radio ada, jam ada, di HP ada kan, kawa kita mah malilihat kayak itu. Nah jadi bila sudah yakin sampai langsung aja berbuka. Nang kedua kesunatan puasa itu as-sahur, besahur. Besahur itu meskipun satiguk banyu atau sasuapan nasi asal besahur. Tabila besahur itu waktunya mulai tengah malam sampai imsak.
Jadi misalnya sampean makan sing banyakan imbah tarawih ke pasar nyaman nasi guring. Nah, lalu kanyang bener parut. Pas besahur digarak bini makanan abahnya makanan. Jadi ujar pian aku kanyang parut, aku besahur sudah imbah tarawih tadi. Nah, itu lain besahur gitu. Besahur tuh imbah tengah malam. Jadi bangun aja sampean minum setigukan gak ada bapak merasa kanyang benar nih tadi nasi guring tiga piringan tuh habisan. Jadi bersahur, dan dalam sahur itu barakah, di dalam sahur itu ada keberkahan. Bahkan ketika tengah malam itu apalagi sekitar jam 1 jam 2an itu ada nangarannya hikmah Allah Ta'ala nang turun kepada hati-hati nang memang pantas dihinggapinya. Nang kalau sudah dihinggapinya hati orang tersebut, kalau dia beramal ikhlas, kalau dia beramal tidak akan malas. Tapi kalau hikmah itu kadi singgah di dalam hati seseorang, seandainya inya beramal inya malas, seandainya beramal pun inya kadi ikhlas. Dan itu waktu sahur itu. Makanya ada seorang Habib nang sidin itu bersuara ketika tengah malam. Ketika bangun sidin itu kada berdoa. Cuman kata-kata sidin anak itu sampai kedengaran ke sebuah rumah tuh. Lalu ketika siang ditakuni, "Bib, kenapa sampean jadi anak kada berduaan?" Nah, ujar sidin, setiap malam rahmat Allah Ta'ala turun dan Allah Ta'ala ini berkata, siapa nang hendak minta ampun akan aku ampuni. Aku berharap di sidin. Jadi anak-anak itu luar biasa Pian. Artinya kalau kita itu bangun tengah malam, amin ya kada jadi masalah juga, kabulkanlah. Sebabnya banyak pada malam itu para wali-wali Allah Ta'ala bangun di tengah malam. Nang ketiga, sunat puasa itu malam betakan sahur. Masuk waktu sahur tadi kan imbah tengah malam. Mantang imbah tengah malam lalu jam 1 pian besahur misalnya. Itu pahala sahur dapat, tapi pahala malam betakan sahur kada dapat. Jadi malam betakan sahur tuh kurang lebih sekitar setengah jam atau 20 menit lagi imsak itu pian makan. Amun pian besahur jam 1 tengah malam dolah besahur sudah. Jam 8 besokan itu bisa membuka katutudong tak. Lapar sungsung kan jadi dilelambati han ini agama nih bagus benar sudah maanuakan dah. Cuman pulanglah nang di 20 menit lagi imsak ini bagi nang kade beruku bang pulang. Amun nang bagi beruku apalagi rukunya pulang si Jisamsu 2 3 4 gitu. Kade diisap kayak mati. Diisap beberapa jam hanya habis. Ujar tuang kisah ngapa amun handak disidin imsak depat beruku depat sesuap nasi seisapan ruku, sesuapan nasi seisapan ruku. Jadi imsak ampih makan ampih beruku tapi depat keduanya. Jadi amun orang kada bisa beruku 20 menit sebelum makan itu sampat aja pian sampat aja. Jadi sunat malam betakan sahur 3 macam sudah tuh. Nang 4 bila berbuka itu sunnah pakai ngapa dahulu bahasa Arabnya rutab. Rutab ini kurma nang sapanggal hijau sapanggal habang. Di kita barangkali kadeda inilah. Nah bila kadeda kurma ini maka kurma nang bahasa Arabnya busron. Busron ini hijau sebagian. Pinahnya kadeda juga di kita nih nah. Bila kadeda hanya tamron, tamar ini kurma habang-habang sebagian, hirang-hirang sebagian. Nah ini banyak aja di kita nih. Jadi sebelum nang mahantam limping kurma didahulukan. Dan dianjurkan pulang kurma ini dimakan harus switran ganjil. Bila hendak sabigi makan sabigi, bila 2 jangan 2 ingkas itu tambah sabigi lagi jadi 3. Bila hati pindah hendak 5, hendak lagi 7, hendak lagi 9, hendak lagi 11, hendak lagi ya sakiluan sama sekali. Cucuk kayak pinarancak bener makan nukar kurma aja tukang kurma nih. Amun sekali berbuka sakiluan. Jadilah dikisahkan disebutakan bahwasanya orang nang makan kurma ganjil itu nangarannya gula darah di awak kita ini kada naik. Bila genap bisa naik.
Han itu tuh pulang tuh, kenapa jadi disuruh ganjil? Pokoknya di dalam perintah agama itu pasti ada kebaikan, baik kebaikan untuk rohani ataupun jasmani kita. Setiap larangan agama itu ada keburukan, nang keburukan itu baik untuk jasmani atau rohani kita. Han itu dulu kurma. Ternyata tahun ini tak anak ada dapat kurma, kada dapat bagian. Ada orang berbagi tapi tak kena besunduk lawang. Han. Jadi bulan puasa ini jangan tapi besunduk lawang, orang banyak berbagi-bagi. Aku aja hendak ada besunduk bilang adit harus orang berpintaan, jangan nih kada jadi masalah pembintaan tuh ya, kalau lah 1.500 kah asal ada membuat aja juga kada apa ya. Kada juga pacang miskin memberi orang, nang itu hatarus je, nang itu hatarus kancing lawang pas orang bekiawan membukakan pas diliung orang. Han kadelah tak buka nang nasi dingin nang subuh tadi. Han jadi buka aja lawang membuka rahmat gitu. Nah apalagi bulan puasa ini pulang. Amun kadede juga misalnya lah kadeda kurma nih kadeda yang taliong tadi tuh. Maka fama izam-jam air zam-zam. Nah, ini air zam-zam wah ini orang ada aja berjual tuh. Di kita di negara ada aja berjual, cuman tak larang bang sedikit pada banyu biasa. Ibarat naga kayak botol karatinding tuh bisa sampai 35-40an harganya. Kade papa pian bersimpanan air zam-zam. Air zam-zam ini pian tahulah nomor 2 air nang paling mulia dunia akhirat. Kade dunia aja dunia akhirat. Wa afdalul miyahi ma'un qad naba baina asabi'in nabil muttaba. Air nang paling mulia, air nang paling abdal itu adalah air nang keluar dari celah jari jemari Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu para sahabat banyak na minum. Kita kada sampat ya kalau lah. Nang kedua fama uzam-zam. Han yalihi ma'u zam-zam. Air zam-zam nomor 2. Nomor 3 fal kausari, hanyar talaga kausar. Nang keempat vanila misrin, hanyar sungai Nil nang ada di Mesir. Dan yang kelima sungai Pandak Daun. Hanta masuk juga tuh sungai Pandak Daun. Artinya kan di sungai Pandak Daun aja saberitaan sungai sisa daripada na 4 ini tadi. Han jadi nomor 2 nih nang ngarannya air zam-zam. Apalagi pian lah abe isi air zam-zam di rumah tuh lah. Itu apabila ada di antara keluarga kita nang sakarat. Itu saat-saat sakarat itu saat-saat nang paling haus luar biasa. Ketika puasa pian merasakan haus benar. Ketika sakarat itu jauh haus luar biasa. Dan saat itulah peran iblis nang membawakan banyu kesukaan kita. Suka cindul, datang iblis membawa cindul. Kita suka satrup, datang iblis membawa satrup. Tujuannya ngapa? Ku beri ikam banyu je iblis asal ikam anggap Tuhan kada saikong. Bila kita tergoda terpesona satrupnya kada dapat, matinya makalah kada baik. Han jadi kita nang bila pina oyo lah keluarga kita ya anggaplah julak misalnya lah, maaf aja pang julak, kenapa ulun mencontohkan julak sebabnya julak ni tatuha pada gulo kayak itu, tatuha pada uso pulang kan orang tatuha tuh biasanya tadi hulu mati pulang kayak itu. Nah tapi banyak aja pang nang ngarannya buso tadi hulu mati pada julak banyak aja juga. Ini ulun sekadar contoh aja lah, sekadar contoh. Julak oyo sakarat itu muntong sidin orang sekarat itu jangankan bepandir bersuara kada lagi muntong bangangaan. Disitulah kita dianjurkan nang lainnya membaca yasin supaya dipermudah roh keluar. Dan yang kedua ada orang nang khusus sidin duduk di higa kapala julak ini tadi manzikirakan la ilaha illallah di talinga mana sabelah kanan. Han itu sambil kaina diminumi banyu zam-zam tadi sedikit kada usah nang becangkir gitu kabulang sangan sidin kada jadi mati. Dan jadi nang sedikit asal ada aja kayak itu. Nah bibir sidin diusap-usap pakai air zam-zam ini tadi dengan harapan mudah-mudahan sidin ini termasuk orang yang berzikir nang lidahnya basah bibirnya basah karena berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan saikong malihati muntong sidin bergerak kadakah nih nang ilat sidin dah bila bergerak ada besar kemungkinan sidin mairingi kalimat la ilaha illallah. Kalau sudah mairingi jangan dizikirkan lagi.
Jadilah kada mesti pang ngiau tuan guru, kada mesti pian bisa aja bila ada di antara kawan siapakah dalam keadaan sekarat langsung aja di telinga sebelah kanan zikirkan la ilaha illallah. Cuman asal bujur sekarat. Amun nang sidin kai ngapa pian pin iya amji sidin aku pina hanyut benar nah kepala pina asa hanyut benar asini kai ulun menjikirakan la ilaha kalau pina tampar sidin. Aku jisidin hanyut biasa aja kada sekarat nanti tak salah pulang nih, hati-hati juga nih, jangan nang sing jikir akan orang nang masih hidup. Air zam-zam, apabila kadada air zam-zam famain hanyar banyu biasa. Apabila kadada air zam-zam itu waktu berbukalah. Waktu berbuka hanya banyu biasa. Ingat akan, makanya bila orang aroh rajinlah kurma tuh ada tak? Kurma ada. Han jadi kurma nang itu bila hendak 2 tadi, cari lagi kurma di panambahan. Pokoknya 3 kayak itu nah, supaya sunat. Amun pina asa sopan nang sabigi di piring saurang tuh barang. Ini disinilah kurmanya, kadelaun bibiginya, kayaknya dikira bibiginya pulang nih. Jadi kurmanya biginya dibuang. Cuman ada yang mengatakan kalau kurma ajwa itu tak apik sedikit kita menyingkirkan bigi kurma ajwa. Kurma ajwa itu adalah kurma yang dengan tangan Rasulullah sendiri nang menanam. Nah itulah diantara tuh kurma ajwa. Wah ini banyak kurma macam-macamnya tuh. Hanyar banyu biasa. Barangai aqua kah, galon kah, banyu sungai kata sarah aja asal banyu biasa. Bila kadede juga banyu biasa, lambat nih keluar kadede juga, kacawan kadede juga han, jaka tidak bila no kacawan barang didahulukan tuh diminum. Kadede juga sakanya banyu biasa. Fahul won maka sesuatu nang manis tapi nang kada kana api. Ngapa nah contohnya nah nang manis tapi kada kana api. Contohnya ngapa nah? Apal, ya kalau lah katakan api, ngapa lagi? Anggur, pisang, binjai kan kita masuk binjai, sebabnya kada manis. Nah kecuali binjai manis sabian, amun binjai kan kita masuk hampalam dah. Mangga, bila mangga manis masuk, amun kada manis kada masuk bang. Ya kalau lah, pokoknya sesuatu nang manis, nang kada kana api, nang apakah? Ternyata ya kadede juga sekalinya han kasihan benar nih sidin pembukaan ngalih benar nih. Fahalwa maka sesuatu nang manis tapi nang sudah kana api. Ini nang terakhir. Ngapa contohnya nang manis kana api? Ngapa contohnya? Kayak banyak aja limping tuh. Ngale bang ngale. Lempeng tuh manis kan api pulangan, apalagi berpisang dihamburi gula pulangan tuh manis kan api tuh. Cuman ada di kami itu pian limping ngarannya sambutannya tuh limping bungul. Ngapakah sejarahnya jadi sambutan limping bungul gitu? Kalau kita bercermin lawan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam lah, Nabi kita tuh seumuran sidin tuh. Kalau kue sekali kah 2 kali kah pernah kada pernah seumuran sidin mancala makanan. Barangkali aja panglah menyambut limping bungol tuh bisa tak masuk mancala makanan tuh. Han jadi wayah ini apabila lalakian tuh misalnya hobi limping bungol nih. Bibinian nih disuruhnya bibinian omanya olahkan pang limping bungul kada bisa lagi maulah limping bungul lebihnya ay rajin pang aja maulah limping bungul ha. Wah ini ampih ngarannya limping bungul jah limping pintar ulangan. Iya kalau lata bagus juga sambutannya tuh limping pintar. Nya bungul tuh mungkin lah pisang kadede digulai kada apa-apa tuh itu bang. Ibarat kita itulah masak makanan nasi. Makan nasi lambik kah karau kah kada menyambet iwak itu kebanyakan asam kah kekurangan asam kah terlalu masin kah terlalu hambar kah kada menyambet. Nah itu nang maksud kada mencela itu. Nah kemudian pulang makanya ketika bulan puasa ini kita persiapkan bujur-bujur. Kalau orang bahari ini orang bahari
Orang bahari itu 2 kali setahun menabung, memecah tabungan. Akada sekali bulan Sa'ban, akhir Sa'ban itu akhir Sa'ban sidin memecah tabungan. Tabungan yang dipecah tuh hagen ngapa? Hagen ongkos sabulanan Ramadan. Orang bahari kada begawian lagi Ramadan. Anta lain sudah lawan kita nih. Nang kedua ada tabungan mingguan. Jadi orang bahari itu ada tabungan mingguan, ada tabungan tahunan. Tabungan mingguan tabila tabungan mingguan manabung mulai hari Sabtu, hari Kamis dipacah. Hari Jumat sajumatan kada begawi lagi. Duit namanan yang dibentas nang tabungan tadi pang. Jadi tabungan mingguan, tabungan tahunan tasarah aja pian menabung di mana kah? Cuman ulun menyarankan apabila tabungan misalnya lah tabungan tahunan gitu kada apa-apa, tabungan hayam, tabungan nang apa kalah nang kau dipacah. Amun tabungan mingguan tuh kada usaha tabungan nang hayam, kada kepecahan. Nang itu harus kena modal pulang kan. Barang tabungan pati tapi bakunci kayak itu pulang tuh nah. Hantu orang bahari. Jadi kayaknya hari sebulan Sa'ban, akhir Sa'ban itu dipacah sidin tabungan. Ibarat kita lalakian kopiah bahanyar, baju bahanyar, tapi bahanyar, bebaik nang asalnya bahari tapi biasa nih bebaik. Kenapa nah? Dengan niat hati aku berpakaian baik secara bebaik nih supaya imanku tambah baik juga di bulan Ramadan yang ini tadi. Nah kayak itu. Bibinian mukana setahun kan sadang ay berganti-ganti ya kalau lah. Amun saut ka sing gantian tuh manahi lambuan juga ya bian. Gitu tuh orang tuh je sudah je betarawih lakasi je ancapai kalubut biar sampai kamu salah rasok kade mau rasok tak bawa kalambu buruk sekalinya inya kayak kalambu buruk sudah terlalu lawas bang tadi tuh jadi sadang diganti-ganti juga kayak itu nah. Ujar Abah Guru Sakumpul bahari ngapa nah ujar sidin kalau bisa peralatan ibadah kita ini kalau bisa tuh beparade aja sidin. Maksudnya itu secara baik. Nah kayak itu pulanglah ibarat kopiah nang sara bebaik, tasbih sara bebaik, sajadah sara bebaik itu amun kawa nih untuk akhirat nih untuk kebaikan kita nih. Kalau masalah dunia jangan memantingkan gingsi nang panting pungsi nantuk dunia tuh pulang tuh jangan bagi gingsian kanderean tuh lah sugun misalnya bakuko selawan inmak tapi inmaknya luar biasa. Ibarat kita tuh lah kita misalnya ke pasar inmak atau sugun kalau sama-sama jalan sampai aja lah ke pasar sampai aja nya nang penting fungsi jangan gingsi. Lebih baik misalnya sugun kukus arti sugun kukus nih sugun tapi bakukos sudah tuh nah tapi sudah bayar lunas ketimbang inmak tapi masih mengaridit 2 juta sebulan. Nah pilih pian hakun inmak kah hakun sugun bakukos kah? Hakun inmak tapi sudah lunas. Nah kayak itu pulang tuh. Amun kawatunang tak baik juga bang ya kalau lah. Kita kada dilarang rumah ganal, kendaraan harat kada dilarang, baju harat kada dilarang, bahkan disuruh asal niat bukan niat sombong tapi niat menampakkan inilah nikmat Allah yang Allah berikan kepadaku. Pahala jadinya. Makanya orang nang sekolah pesantren itulah tujuannya bukan jadi tuan guru kada. Orang sekolah pesantren itu nang panting inya beilmu. Ketika inya lulus daripada pesantren kada mesti jadi tuan guru, jadi pedagang tapi pedagang beilmu. Inya kada menipu orang, kada mendustai orang, kada menyimpan aib celak barang seorang. Dan itu ketika orang beilmu, orang behuma misalnya, tapi nang behuma nang ini beilmu, inya kada mau memanin ampun orang. Amun kada beilmu nang ini betanaman lumbuk kadede saben tahun panen lumbuk kan di mana kata olehnya tuh di mana kada paham juga tuh itu orang kada beilmu tadi amun beilmu kan nyaman jadinya tuh mencari iwak tapi mencari iwak beilmu orang mencari iwak beilmu nih nah seorang masang ti Lampung misalnya masang banjur kadede begerujut ti Lampung kawan begerujut kadewa nih mangket beilmu Allah Ta'ala tahu. Hantu orang nang bilmo tamburu saurang pina kadida kacuapan tamburu kawan umay kayak ari hujan di dalamnya tatap kadewa ni mangkat amun orang kade bilmo lalu palingau lo nah kiri kanan kadede ancap tuh tamburu orang diangkat diluruk ke dalam jokong saurangan itu kade bilmo tadi bang. Amun orang beilmu pulang nah lihati ringgi saurang pinaranay ringgi orang omay luangnya kada lihat lagi kebanyakan iwaknya tuh diberitakan kan ada bungaran ngarannya ada bungaran itu modelnya setahun sekali ada tuh nang kanabil tapulon bian ringgi itu tapulon
bilang kade tapi lihat lagi luangnya. Lihat yang pun saurang, Pak, kade tapi adi iwaknya ular tanah makalah bejerinting. Kade papa, nang penting kade ma anu ampun orang, nah itu orang beilmu tuh kayak itu. Jadi nang penting orang nang sakulah pesantren itu maksudnya tujuannya bukan jadi tuan guru. Kalau jadi tuan guru ya alhamdulillah ya ada jadi masalah bagus saja kayak itu. Nah, nang penting beilmunya nang ini nah. Nang beilmunya itu nang penting. Jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian juga di antara sunnah Ramadan yaitu sembahyang tarawih dari awal sampai akhir malam Ramadan. Ngatakan nih kata-katanya lah sampai jangan dan amun dan kayaknya sunat sembahyang tarawih dari awal Ramadan dan akhir Ramadan 2 kali aja 4 tarawih gitu jadi sampailah kadedan wallahu alam bisawab. Insyaallah kayaknya kita sambung minggu berikutnya tentang membatalkan puasa. Mudah-mudahan amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dosa kuitan kita, dosa orang tua kita, dosa keluarga dan dosa jiran kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita sabar tahan dimatikan Allah dalam keadaan husnul khatimah ala hadhihi kulli niyatin shalihah wa ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wat taufiqa wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ulun minta ampun minta maaf, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.